Fatwa aku gura-gura fatwa. Hasil duek pakat musyawarah kaum Wahabi, iteubiet keusimpulan bajée keutang hanjeuet pakék lé ureuëng inong. Ureuëng inong hareuem pakék BH. Nyan fatwa. Iteken di negara Arab Saudi. Berarti nyan fatwa negara. Haram pakék BH bagi ureuëng inong. Pakon masa Rasulullah hana BH. Man soe cok. Lôn deungoe tatul kini peugah, kiban cara nyang Wahabi nyan ipeugah droe mujtahid, teuntut ngon Imam Syafi'i. Imam Syafi'i hai bi peuteh jih yue deungoe. Bék ikot Imam Syafi'i, ikot jih mantong. Peue ikot jih cara ma tah. Hana peureulée. Fatwa aku gura-gura fatwa. Hasil duek pakat musyawarah kaum Wahabi, iteubiet keusimpulan bajée keutang hanjeuet pakék lé ureuëng inong. Ureuëng inong hareuem pakék BH. Nyan fatwa. Iteken di negara Arab Saudi. Berarti nyan fatwa negara. Haram pakék BH bagi ureuëng inong. Pakon masa Rasulullah hana BH. Man soe cok. Na pungo fatwa. Jeuet cit, meunyoe teukeudi lagée nyan, meunyoe aneuëk gadih, aneuëk dara 15 thon hana ipakék BH, hana that gura hi lah. Meunyoe lhée boh teungoh keu aneuëk miet, kiban hi. Ka payah teungku wong. Kan aneuëk miet teungku, mom payah teungku. Até geurukuk awai sujud jih. Ureuëng agam jeuet pakék kolor. N SMP jeuet lah hana pakék kolor, hana pupu. Meunyoe duek mu nyan, kan ka jeuet jun keu peureunkot keu itu. Tim ya EU dia nyan jeuet keu peureunkot, balot-balot jeuet jun. Ada gura-gura that fatwa. Ha, kan na iba. Na lôn kalon video lé bibi lé pura-pura. Ha, jadi awak taksi, awak mé taksi Arab, igi awaknyan di dalam. Na udeb, na udeb tip. Ha, wahai udeb tip, udeb musik. Seulaweuet lé peue. Itegur lé peunumpang nyang likot, awaknyan. Ya, ya akhi, haram. Ha. Tanya, "Madza haram?" Ha, sautul haram. Ha, nyan su nyan nyang hareuem. Pakon hareuem? Li'annahu la fi zamani Rasul. Nyan hana bak masa Nabi. Ha, iyue peumaté. Oke, maté. Dodai musoh api. Icok lé tukang, lé supir taksi beuet api. Idheuet lom lé Wahabi nyoe, hanjeuet beuet api. Pakon hana bak Nabi nyan ata ipeugét lé kafé. Bék dawa ipeuleuet lah. Mai haram guduk na sukuem. Ha, kon lam moto talô. Ha, ileuen tadong hugom. Icah supir moi peumaté dak até. Até moto maté. Teuthét lidah itu. Payah cok kupiah pun droe. Itanyong, "Keupeue ka maté até?" Meunyoe bahasa tanyoe, ijaweueb lé supir taksi, "Hana bak masa Rasulullah." Hanjeuet peudeh pasi hana bak masa Rasulullah. Tapi nyoe sukuem, itreun supir taksi, ihuo yue. Ha. Hai keupeue ka peutreun lôn, taksi hana bak masa Nabi ka jak ngon tepak. Na muphom cap, ilanya droe keudroe nyan gara-gara haba bangai. Ha. Hai nyoe lah. Masa Nabi ka hana moto Camry ya. Hana moto sedan, hana taksi, hana nyoe, hana jih, ka ék guda. Hana guda ka ék keulidée. Ibeudôh supir taksi nyan digaih moto, ipupeue abée watée. Lheueh na jadeh ikot Wahabi lom tigam nyan lheueh na. Meuilanya, karena hana soe-soe lawan. Peugah nyoe, peugah jih ka meunoe ka meudih, nyan tawakal. Tawakal geupeugah dalam kitab Sirajut Talibin. Na sidroe pancuri janazah, artinya gobnyan seunang deungon geujak buka kafan. Kekejian yang luar biasa. An-nubasu, ni dalam istilah jih nubas. Ha, ya'khudhu limalil khafiyah. Siapa itu nubas? Si penggali kuburan. Untuk apa dia menggali kuburan? Dia mengambil harta yang tersimpan. Nyang teuh harta nyang tersimpan, ija kafan. Nyoe hana rupa deh. Tapi na geutuléh lam kitab, an-nubasu, ada pencuri jenazah. Peue manyét nyang icue? Kon. Peue teuma cit ija kapan nyang na bak manyét? Irhah, ipuwoe, ladôm ipeubloe. Nyang ladôm karena kelainan. Ureueng galak geuh bak buet nyan, waras ngon hana waras, pokok jih nyan buet. Kon saboh janazah geukueh, ratusan janazah, ka puluhan janazah. Meunyoe iteukeudi ireumpok janazah ureueng inong, nauzubillah min zalik, terjadi hal yang benar-benar khasyun. Khabisah yang sangat besar, kejahatan yang luar biasa. Jadi, ureueng ceumeucue-ceumeucue manyét nyoe hana peue-peue nyan. Biasa mantong, sabab teuh geukueh kubu nyan, teuh geungieng janazah, macam-macam lam kubu lah. Hai janazah mantong baru-baru. Tapi teuh geukalon janazah nyan, hana teuingat geuh, hai geuteupeue pitan. Hai ureueng nyan, meunyo nyan buet ka hana geujak ureueng maté geuh. Paléng-paléng geuteupeue hai gampông jih na ureueng meuninggai, gak teutap bak kubu geuh. Teungoh ureueng teumanom nyan ka hana geujak. Jadi dalam pandangan nyan biasa. Padahai ureueng nyang tinggai dalam kuburan, janazah ureueng maté lagèe nyoe lah geupeudong janazah menghadap kiblat. Jadi gobnyan hana geureumpok ngieng menghadap kiblat nyan. Até trok gobnyan geukueh kubu janazah ka lagèe nyoe. Ka meulinteung janazah. Adakala janazah ka meugeuniréng. Hana lé timang. Padahai nyan até geutanom lé ureueng nyang tanom kan cukôp timang ngon geupeutimang kiblat. Sampai geupeugah nyoe hana geutimang lom, ci peugeusé keudeh biôh. Nyan keu ieng payah tamah tanoh cak bacut. Nyan ulèe mantong-mantong cot, ulèe ataupun singét. Na ureueng kek inoe ateueh, nyan ban geusetel untuk menghadap kiblat. Pakon peurintah syariat. Janazah nyang meuninggai geuyue peuéh dalam liang lahat dalam keuadaan menghadap kiblat. Meunyoe teukeudi na ureueng peugah janazah nyang tatanom bunoe hana menghadap kiblat, wajéb kueh balek dalam aturan fiqah. Karena nyan peurintah. Roh dalam tajhiz manyét. Meunyoe teukeudi na ureueng peugah nyan janazah bunoe nyan salah kiblat. Pakon salah kiblat? Kon keunan arah kiblat. Nyan tanyoe hana meuho arah bunoe. Man kiban cit? Peutimang, na wajéb kueh, kueh seulama janazah itu belum rusak. Meunyoe janazah baru payah kueh kuburan balek untuk peutreun ngat timang janazah. Karena menghadap kiblat nyan hak ureueng udeb untuk peuhadap kiblat janazah dalam kuburan. Barô hana geuyue kueh lé kubu meunyoe janazah ka brok. Watèe takueh janazah, janazah ka beurubah. Meunyoe tapeuteungoh watèe, hana utoh lé janazah nyoe. Takot-takot rusak janazah. Nyan biarkan apa adanya. Ha, han geubi. Pakon han geubi? Dikarenakan nyan menghinakan janazah. Jadi lé ureueng nyan teuga ngieng ya biasa. Hai, nyan ka meubalek, nyan ka meulinteung, ladôm geutoho kiblat tai ureueng nyan. Geucok kapan, geutiek basa, udah geubeurangkat. Trok bak kuburan nyang seureutôh, geukueh kubu nyang keuseureutôh. Nyan keuinan geupiôh kueh kubu. Geupiôh kueh hana jadeh geucok ija kapan. Peue sabab? Ya geuh keu janazah nyang tinggai dalam kuburan nyan. Mantong utoh janazah lagèe thot. Nyoe meunoe geupeuéh, mantong lagèe thot. Nyoe meunoe teuéh. Janazah nyang gak kueh malam baroe ka meugom. Bak geuteupeue teuma nyang meugom ngon hana, nyang peureulèe ija kapan gak kueh teungoh malam. Pane na gak lhôh-lhôh. Jadi 'oh watèe malam nyan, 'oh watèe geuleuek geukueh, ban geutrok bak kuburan, paih keuneuk cok geungieng janazah timang. Kon lagèe janazah nyang ka geungieng-ngieng beureukat. Malam-malam nyang ka u likot, janazah ka meuputa-puti, nyang ka meulinteung lah macam. Ya, timbul rasa ya nyang cukup ya, bagah-bagah geutôb kuburan lagèe thot, geuplueng dari teumpat nyan, geujak mita teumpat gobnyan teumanyong, geureumpok lah sidroe ureueng nyang jeuet gobnyan musyawarah. Geupeugah haba. Hai gobnyan keuneuk tobat, macam lah ini itu, dum ék geupeutobat lé Allah, karena salah gobnyan ka rayeuk that inan teuh gobnyan meureumpok hidayah phon. Bak geukalon janazah nyan. Bak geukalon ata nyang geungieng lam kubu nyan, nyan inan gobnyan phon geubi sadar lé Allah Taala. Geutanyong gobnyan lé ureueng nyang deungoe nyan, lé ulama nyan, lé aulia nyan. Peue teuma salah droen sampai gundah that. Desya lôn hana ipeubuet lé gob. Peue teuma desya droen, geuceurita teuh gobnyan na geukueh janazah dan bahkan na geumeuzina deungon janazah macam-macam lah. Payah geutuek dada, hana tong peulaku pih. Lé gobnyan geudeungoe ata gobnyan peugah. Jadi nyang jeuet keu masalah peue teuma, lôn keuneuk tobat. Ék geuteurimong tobat lôn lé Allah? Neujaweueb lé ureueng nyan, neujaweueb lé gurèe nyan, "Faman taba min ba'di zulmihi wa aslaha innallaha laghafurur rahim." Neubaca ayat Allah Taala. Meunyoe droen biet neuneuk tobat, meunyoe droen biet neupiôh bak buet salah, meunyoe droen hana riwang lé bak salah ata nyang kana, dan hana peubuet salah nyang laén, selanjutnya beribadah, neujak peulajari agama Allah, insya Allah, Allah Taala akan geupeuamphon desya droen, karena keampunan Allah leubeh luwah daripada desya nyang ka lheueh droen peubuet. Na ureuëng peugét bahasa perbandingan. Kalau engkau merasa hidupmu, kesusahan yang engkau dapati sekarang, beban yang engkau terima, beban yang engkau rasakan, besarnya bagaikan kapal yang ada di tengah lautan. Meunyoe tanyoe tarasa susah sang-sang ubé kapai, kana takheun lé geutanyoe, sang-sang langét rhot ateueh ulée ku. Nyan ban hék bak kuba. Dubna na susah kah, sang-sang rumoh Aceh kupeuduek ateueh ulée ku. Hana kutuho muba pih hana kutupan peuduek. Geujaweueb, kalau kamu punya susah, bebanmu terlalu besar dalam anggapan. Kalau engkau merasakan bebanmu itu bagaikan kapal yang ada di tengah lautan, maka ingat, laut itu lebih luas daripada kapal. Kalau engkau merasakan gundahmu, gelisahmu, dosamu terlalu banyak, ingat, keampunan Allah lebih rayeuk daripada dosa kah. Lam agama meunoe jiteungoh geuyue. Artinya, watawasau bis sabr, watawasau bil haq. Beri ketenangan, bék tapeutamah sulet. Nyoe droe ku that jai salah ku ija, ureuëng jak peugah bak geutanyoe droe ku that jai salah, peue salah, keu ku main chip meunan kupiôh-piôh. Ha, meunan-meunan lah. Ha, malam baroe na kubloe dan na meunang, nyang gura lom na kubloe eungkôt ka kupuwoe keuma ku. Ha, brat aju susah teh. Tapeugah teubangon, kiban cara nyoe droe ku that jai salah, ku that le kupeungeut gob. Meunoe jih mantong, meunyoe lé dum nan desya, ka jeuet ka mita ija kafan ka laôt jih udeh. Peue ka pike teuma meunyoe dum nan desya ka kapreh nuraka meutai kah. Nyan teungku salah-salah pani i. Meunyoe na sadeueb ikoh teungku teuh. Ngat sigoe salah. Dan nyan na kisah ureuëng nyang bertobat, karena gak peugah lé ureuëng tobat droen hana cara lé untuk tobat, dosa droen terlalu banyak, beurangkaho neujak neuk tobat, droen hana tobat lé nyan. Geupoh aju-aju ureuëng peugah hana tobat. Trok bak Ibrahim bin Adham meutobat. Watée trok bak Ibrahim bin Adham, nyang keu-100 meunumpang Ibrahim bin Adham. Geujaweueb lé Ibrahim bin Adham, "Teuka tanyong, eh, amphon desya lôn, padub desya kah?" Geuceurita lé ureuëng nyan, "Meulimpah jai ka kupoh ureuëng. Nyang kupoh-poh lawét nyoe ka 99, nyoe 100 ngon droeneuh. Nyang salah neupeugah ba droeneuh keu 100." Ibrahim bin Adham geukheun, "Oh, lôn nyang keu-100." Gét. Hana masalah. Nyang jeuet keu masalah droen sampai neupoh gét. Peugah, "Hai lôn that jai desya, ku tanyong geupeugah lôn asoe nuraka, mangat geupeugah asoe nuraka, ka meurigée lôn. Reuncana ilôn keuneuk tobat, keuneuk lakée syeuruga bak Allah Taala, geng teupeugah ceurita bagaih nyan, nyan kan bahagia, ku kan geupeuleumah cara, putra cit geupeutamah peutuha. Panik ku. Ku hambo ju ku deh." Kheun Ibrahim bin Adham. Oh, bèk lé. Nyoe kiban maksud geutanyoe. Lôn nyang keu-100. Nyan target keu ilée. Nyoe salah neupeugah droe keu-100. Idroe neupeubuet-peubuet desya lagée nyoe pat. Hai papa nyang kupeubuet keudroe pulang donya nyan. Oh, meunan. Teupo donya teuma nyoe geutanyoe lé Ibrahim bin Adham. Hai donya Allah Taala. Ah, ilôn kupike donya droeneuh. Geutanyong lah. Idroe lawét nyoe nyan seulama udeb lam donya, teupo ié neujép, teupo makanan neupajoh. Hai ata Allah Taala. Oh, ata Allah Taala ka ata droeneuh. Ka. Pane na ata geutanyong mandum ata Allah Taala. Nyan idroe na teuh neupeubuet desya nyan na neumeusom. Meusom pakriban? Maksud jih neupeugét desya nyan peue yup langét nyoe ataupun i luwa langét jih. Hai keuhot neujak laén nyang ka lam donya nyoe. Nyan teupo langét. Ata Allah Taala peugah, geuteupeue lé Allah Taala droeneuh peubuet desya. Kuteupeue, man pakon neujeuet peubuet? Pakon neuteujeuet peubuet desya meunyoe neuteupeue na geungieng lé Allah. Nyang keu nyoe kumita cara bak droeneuh. Teukeudi meunyoe kupeuleumah cara bak droeneuh, neutem peubuet, lôn akan lôn peubuet. Insya Allah Taala akan lôn tobat. Dan nan teudub risiko meunyoe droe hana tem tobat. Lôn tudoh, padub resiko, lôn akan tamong neuraka. Neutem hai droen tamong neuraka? Han tem lé. Wahai manusia, engkau bermain di dalam alam rimba. Rimba nyoe ata Allah, ka pajoh makanan Allah. Ata Allah Taala peugét, ka jieb ié Allah Taala peugét, dumpeue ata Allah Taala. Adakah kita bisa bersembunyi daripada pandangan dan ilmu Allah? Hana mungkin tersembunyi. Kenapa begitu berani engkau berbuat maksiat? Geuintat, geuintat pikeran lé Ibrahim bin Adham, pingsan geuh. Karena bak teumakot that pingsan. Treb hana sadar. Até sadar droe leumoh han ék geubeugerak. Geubri ié lé Ibrahim bin Adham. Han geutem jieb. Pakon han geujieb? Gobnyan menyesal sudah banyak berbuat dosa. Geubaca istighfar, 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 istighfar. 15 minit kemudian meninggai. Nyan taubat nasuha. Teutaubat lé ureuëng nyang kueh kubu nyoe. Geutanyoe. Jadi droen pakon neupiôh hana neucok janazah nyoe? Pakon hana neucok ija kafan nyoe? Geujaweueb, kon hana lôn cok ija kafan nyoe. Yo lôn janazah nyoe pakon timang meuhadab kiblat. Janazah laén ka habéh singét-singét u lam kubu. Geujaweueb lah lé gurée nyoe. Na neutukon janazah nyang hana meuhadab kiblat u lam kubu. Lé ureuëng udeb ka lheueh geupupah janazah cukup pah, timang meuhadab kiblat. Teutapi seuteulah manusia beurangkat geukeubah gobnyan sidroe dalam alam barzakh, akhirnya dia tidak lagi menghadap kiblat. Kamu tahu kenapa? Hana. Karena dia manusia yang lari daripada aturan Allah. "Fatawakkal 'alallah in kuntum mu'minin." Dia tidak mau bertawakal kepada Allah. Ureuëng nyang tawakal nyoe ureuëng beriman. Adak beurangkaban hai syaram tuah, geupupah kiblat geutanyoe lam kubu watée maté teuh, meunyoe tanyoe hana tawakal bak Allah, geutanyoe ka dok tapeugah nyoe tapeugah jéh, han tatem pasrah di ateueh keuheundak Allah Taala, han tatem dong bak ata geunaréh Allah Taala, até maté teuh teungoh peuki lam alam barzakh, hana meuhadab kiblat. Watée hana meuhadab kiblat, trok malaikat Mungkar Nakir geuturi ju. Ata si ata geuturi. Hana geuteumanyong lé. Meunyoe ureuëng meuiman, teuh maté beumeuhadab kiblat. Meunyoe ureuëng hana iman, ka keumeulungkop-lungkop ju lagée droe. Hai awak Kristen teuh, na meuhadab kiblat nyan, ipeudong janazah. Ho nyang keu nyan. Ipeudong janazah. Adakala ipeuéh. Hana meungiring, ko teupeuring bèk. Na kulkas na dalam tu. Na kong nyang wak video, na kulkas, kompor. Rumoh, bijéh campli, cangkôi. Ureuëng keuneuk nyang meurantau je lah. Untuk sediakan bekal. Nah, na video nyan hai di nanggroe geutanyoe cit. Dalam nanggroe Indonesia nyoe, geutanyoe kon tahina, kon tapeuhina, teutapi pakon dubnan meuilanya pikiran. Kok bisa dubnan? Meunurot ureuëng maté, nyan ka muphom jok. Ha, meunyoe ramé ngon luwah lampôh, nyan lheueh na bijéh campli, na bijéh bawang. Ha, óh lheueh nyan na bijéh putra, na bak pukat dua bak. Samprot-samprot dipasoe. Meunyoe gobnyan peutani, nyan putra nyang na tadroe gawai, honda-honda jak u lampôh, peutreun lam kubu. Ha, kan na video nyan lé adat teuh. Na adat dalam dunia nyoe, bahkan di nanggroe Indonesia nyoe. Nyan kehidupan, kepercayaan. Meunyoe hana tawakal cara meutuwah, hana cara geutanyoe tawoe bak Allah Taala beubeutôi. Man kiban cara ngat tatawakal, beugét iman, teubeugét pikiran. Kiban cara ngat gét pikiran, maka yang kedelapan itu hadirlah rasa mahabbahmu kepada Allah. Dan lazim deungon tagalak keu Allah, tacinta keu Allah, tapeubuet nyang neuyue lé Allah, geutanyoe akan ék tapeuhadir rasa mahabbah kepada malaikat. Di antara malaikat nyang geuyue hadirkan rasa mahabbah, malaikat 10. Malaikat nyang geuuroh buet geutanyoe inoe lam donya. Toh malaikat nyan? Ratib Atid, Mungkar Nangkir, Zabaniyah, Ridwan, Jibril, Mikail, Israfil, Izrail, nyan malaikat 10 nyan, nyan meuurusan ngon geutanyoe. Adak geutanyoe nyoe kon bansa geuh. Adak ureuëng nyan hana jeuneh saban ngon geutanyoe, karena malaikat berbeda kejadian geucipta lé Allah. Tetapi datang rasa mahabbah itu. Kiban tarasa tapeudatang rasa mahabbah geutanyoe keu malaikat? Hormati mereka, hormati tugas mereka. Meunyoe tanyoe manusia yang beriman, jangan lakukan dosa. Kenapa jangan melakukan dosa? Karena malaikat Ratib kecewa. Malaikat Atid kan galak gata tanyoe peubuet dosa na peue geutuléh. Peue gata tanyoe? Nyang tanyoe tapreh pat salah gob, bagah-bagah tatuléh. I malaikat geutuléh gobnyan tugaih geuh, tapi keucewa geuh. Pakon tajak peubuet desya? Geutuléh teutap geutuléh. Cara mahabbah tanyoe keupada malaikat Raqib Atid, keurjakan keubajikan, hilangkan keujahatan. Watée tanyoe tatuléh, tapeubuet nyang gét, malaikat nyoe geutuléh, malaikat nyang peuncatat amal baik, dia itu bahagia. Watée tacatat, watée tapeubuet amal keujahatan, malaikat nyang tukang tuléh amal keujahatan, gobnyan hana seunang geuh. Cara tamahabbah keupada malaikat Zabaniyah, yaitu malaikat nyang jaga neuraka. Jangan engkau melakukan sesuatu yang dapat melanggar aturan Allah. Kareuna gobnyan watée geungieng tanyoe tapeubuet salah, roh geujeungeuk lam neuraka. Geukalon salah geutanyoe, geukalon desya geutanyoe, geugusuk dada meunyoe bahasa tanyoe. I gobnyan hana geutanyoe peugah, pi geukheun astaghfirullah, meureutoh-reutoh ribée geuh, kadang meujuta geuh. Susah geuh malaikat Zabaniyah, kon seunang geuh. Nyan geupeugét, lheueh geupeugét neuraka lé Allah, geuyue jaga bak gobnyan. Keupeue neuraka nyan? Untuk geukeubah manusia nyang peubuet desya. Watée geutanyoe tapeubuet desya inoe di dunia, malaikat Zabaniyah keucewa. Kenapa keucewa? Ka tateupeue neuraka nyoe tutong. Pakon tanyoe manusia zaluman jahula, kita masih berbuat sesuatu yang dapat menghancurkan kita dunia dan akhirat. Nyoe nyang geupeugah, pakon bangai kah manusia? Hana geutoh peuleumah teungku neuraka bak geutanyoe. Nak meugeupeuidin lé Allah Taala bak Malik Zabaniyah, geujak intat neuraka meudua boh tabak, geuyue ngieng bak ureuëng peubuet desya. Hai, peue atra ka peulaku nyoe? Eh, ka theun nyoe. Oh, kupeue ata muka kah? Nyan meusidroe na soe buet desya. Hana soe na soe teujiek. Nyang keujeuet keucewa geudatai nyan. Meunyoe tanyoe na rasa mahabbah keupada Malik Ridwan, maka berilah kabar gembira dengan perbuatan. Perbanyakkan amal kebaikan. Nyan Malik Ridwan seumangat geuh bak geujaga syeuruga. Geujak seutôt nan geutanyoe pat, geutanyong bak Allah, "Ya Allah, ipat hamba Droeneuh jih, ya Allah, lagak that buet jih, ya Allah. Lôn kalon syeuruga teuh neubri keu jih, ya Allah." Syeuruga pulan neupeugah lé Allah. Nyan geujak ngieng pat kama geutanyoe. Nyan geujak hias kama geutanyoe, geuhôi jindayang nyang na dalam syeuruga. Bereskan teumpat nyoe. Geutanyong bak Allah Taala, "Ya Allah, na treb jih mantong iwoe keunoe?" Kareuna gobnyan tugaih geuh, bahagia that Malik Ridwan di saat geuteupeue na aneuëk Adam nyang keuneuk tamong dalam syeuruga, geuneuk peusiapkan istana nyang meugah, nyang luar biasa lagak, demi keuyamanan hamba Allah nyang ridha deungon atoran Allah, nyang geutem tawakal di ateueh atoran Allah. Teunang geuh ureuëng nyan. Makhluk nyang na, makhluk-makhluk terbaik nyang na dalam syeuruga, mereka bahagia. Mungkar Nangkir, Mungkar wa Nangkir, nyang tinggai Mungkar wa Nakir nyang tinggai dalam alam barzakh, nyang geujak soal masalah geutanyoe. Nyan igat nyan, kiban rasa cinta kepada gobnyan. Hormati tugas mereka. Hormati tugas Mungkar Nangkir. Kiban cara tahormati tugas gobnyan? Cinta tanyoe keu gobnyan, hormati tugas gobnyan. Kiban tahormati tugas gobnyan? Gobnyan akan geusoalkan pertanyaan nyang geupeurintahkan lé Allah. Meunyoe bit tanyoe taakui na malaikat dan cinta kepada Mungkar wa Nangkir, persiapkan dirimu untuk memberi jawaban yang sempurna di hadapan mereka. Jawaban teutap asai, Teungku, iman teuh. Óh lheueh nyan, cintailah, meunyoe tanyoe ka tacinta kepada para malaikat, teuntée saja tanyoe tacinta keu Nabi. Cinta keu Nabi nyan gara-gara cinta teuh keu malaikat. Meunyoe tanyoe umat Nabi Muhammad, cinta keu Nabi Muhammad. Pakon tacinta keu Nabi Muhammad? Karena Jibril hék that hai syaram tuah. Malaikat Jibril meulimpah hék geuh bak geujak peutreun, mah na geupeugah-peugah hék. Karena nyan tugas. Adakah malaikat itu merasa lelah? Hana. Mangkeupeue tapeugah hék? Meunan bahasa geutanyoe manusia. Geuék treun langét bumoe, geujak peutreun wahyu, geujak peutreun ileumèe keu geutanyoe. Ngat seulamat teuh. Óh lheueh nyan na malaikat Mikail. Malaikat Mikail neupeutreun ujeuen. Ujeuen tok geupeutreun? Nyo. Pakon ujeuen tok geupeutreun? Karena di sinan keuh sumber rezeki geutanyoe. Meunyoe cinta kepada Mikail. Meunyoe tanyoe ureuëng meudalail kan na seulaweuet. Allahumma salli ala sayyidina Mikail alaihi salam. Allahumma salli ala sayyidina Israfil alaihi salam. Kan na seulaweuet nyan. Geubaca seulaweuet nyan meunyoe tameudalail, na seulaweuet, seulaweuet keu malaikat. Mai malaikat nyan na peureulée seulaweuet nyan, mereka seunang ngon taseubut nama geuh nyan. Na Israfil, na Izrail. Hai meunyoe sering tabaca, "Allahumma shalli ala, Allahumma shalli ala Sayyidina malaikatika Izrail," ataupun, "Allahumma shalli ala malaikati Israila, Izraila alaihissalam." Ya Allah, neupeusejahtera malaikat Izrail alaihissalam. Meunyoe sering takheun ata nyan, kadang teuma geutarek nyawöng geutanyoe na geumusyawarah laju. Hai kamduri. Geudeungoe lé malaikat tanyoe meuseulaweuet na. Kan na dalam seujarah, ureuëng nyang meuninggai pai langét. Na aneuk muda sidroe, jameun. Baca doa tapi baca seulaweuet jih. Nyan ibadat, meuiman keu Allah. Doa jih keupada malaikat. Ha, malaikat nyang jaga mata uroe. Ha. Allahumma shalli ala malaikatika, ha, Syamsi alaihissalam. Ya Allah, neubri rahmat dan sejahtera kepada malaikat nyang jaga mata uroe. Karena sabe-sabe baca doa, watée gobnyan keuneuk meuninggai, bak ujong doa gobnyan hawa geutanyong lé ureuëng, "Ka teumeuninggai keu pintang teumeuninggai?" Idroe ka hawa keu meuninggai di langét, sampai mata uroe meuninggai. Meunyoe han tapatéh tanyoe lagée keujadian lagée meunan kan, nyan na nyang salah ngon akal pikeran tanyoe. Karena itu mustahil pada makhluk, tetapi imkan pada Allah. Bak Allah Taala mungkin-mungkin saja. Nyan kan sama teuh lagée Isra Mi'raj Nabi. Hana mungkin bak akal geutanyoe, tapi keuheundak Allah Taala. Nyan keuh nyan nyang geukheun mukjizat. Mukjizat itu adalah kejadian yang terjadi, yang bisa terjadi, tapi akal pikiran manusia tak mampu untuk menjangkau bagaimana bisa terjadi. Nah, biôh treuk. Nah, geulantoe malam minggu baroe bah teulai keudeh sigoe-goe. Nah, dan segala aulia-aulia Allah dan muslimin. Meunyoe tanyoe beutôi-beutôi taneuk meuudeb beugét beuseulamat keu donya dan akhirat, beulagak udeb tanyoe dalam dunia nyoe, beuseulamat tanyoe uroe kiamat, hadirkan rasa mahabbah kepada para ulama-ulama, hadirkan rasa mahabbah kepada para aulia-aulia. Artinya, tajikalon lé geutanyoe dalam dunia nyoe ureuëng nyang ék geupeubuet, ék geupaksa droe untuk geuroh buet nyang geuyue dalam agama. Nyan keuh ureuëng nyang ék beusayang teuh. Kiban cara tasayang, jangan sakiti mereka. Jangan buat urusan dengan mereka. Karena nyan perintah di antara sifat yang kedelapan, sifat até, hadirkan rasa cinta kepada Allah dan hadirkan rasa cintamu kepada makhluk Allah yang Allah Taala membangga-banggakan mereka. Ka hana gét droe geutanyoe, beugét teuh keu ureuëng nyan. Óh lheueh nyan kepada muslimin dan muslimat, keu ureuëng Islam lé geutanyoe beugét teuh. Bék tameuilanya-ilanya, bék tameudeungki-deungki, bék lé geutanyoe tameufitnah-fitnah. Pakon bék? Dikarenakan nyan aturan. Oh, andai kata na salah, memang manusia na salah. Tanyoe nyoe hana maksum. Tanyoe nyoe kon makhluk yang bebas daripada dosa. Maka, meunyoe teukeudi na salah, talakée ma. Andai kata meuáh nyan ka lheueh talakée, insya Allah, sesama hak muslim, geutanyoe ka selesai. Ha, sesama hak muslim, sesama hak lé geutanyoe ureuëng Islam. Hormati ureuëng Islam. Kiban cara tahormati ureuëng Islam? Lagée Nabi peugah, kiban tahormati ureuëng Islam? Al-muslim man salama ikhwanuhu alal iza'i bilisani wa bifi'li. Orang muslim adalah orang yang tak mau menyakiti saudaranya, baik dengan perbuatan ataupun perkataan. Tacoba deh. Ubé ék, ubé ék tapeubuet. Teuma ék ngon han ék nyan, tamohon bak Allah. Ya Allah, neubri keukuatan kepada kamoe, neubri keukuatan keu lôn, ya Allah. Beu ék lôn jaga amanah Droeneuh. Nyan, maka, untuk malam nyoe tapadai 'oh noe, leubeh dan kureueng, tameudoa bak Allah. Di mana ada kekurangan, na kesalahan bak tapeugah, beuneupeumaáh lé Allah, beu ék taamalkan, bék tinggai-tinggai seumayang cara meudoa. Ha, tiep malam tapeugah, adat tanyoe nyoe tabeuet kon kitab fikah, tapi tabeuet bab masalah, islah até. Ha, han ék taseumayang nyan gara-gara até teuh hana beureh. Han ék tapasrah kepada Allah karena seumbahyang tanyoe gohlom gét paih. Bék neutinggai-tinggai doa nyang na dalam seumayang. Neubaca beurôh-rôh, leubeh-leubeh doa iftitah, leubeh-leubeh doa duek antara dua sujud. Nyan lakée doa keukuatan, beugeubri keukuatan lé Allah Taala zahir dan batin. Rabbighfirli warhamni wajburni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Insya Allah leungkap. Óh lheueh nyan tabaca lé geutanyoe. Ha. Allahu akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila, wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard, hanifan muslima wa ma ana minal musyrikin. Peunteng that teungku nyoe. Pakon nyan munajah geutanyoe pengakuan langsung di hadapan Allah. Tanyoe menghadap Allah nyang beutôi-beutôi deuh hadapan geutanyoe berhadapan bermunajah dengan Allah di saat geutanyoe taseumayang. Walaupun tajak u laôt tamita raseuki nyang haleue, nyan ibadat, bermunajah dengan Allah. Tapi seumbahyang lam seumbahyang lah geuyue peugah, "Wajjahtu wajhiya." Udeb lôn, ya Allah, jiwa ragaku adalah milikmu. Milik siapa? Milik Tuhan yang telah menciptakan langit dan bumi. Lôn, ya Allah, kon ureuëng nyang musyrik. "Wa ma ana minal musyrikin." Aku ini bukan orang yang mensyarikatkan di Kau, ya Allah. Lôn nyang kuseumah Droen, ya Allah, hana kuseumah laén. Óh lheueh tapeugah, "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Ya Allah, ibadat lôn. Kon ilôn peureulée nyoe jih, ya Allah. Lôn ibadat, lôn seumayang, lôn ibadat. Óh lheueh nyan, ya Allah, lôn peugah bak Droen, udeb lôn, maté lôn, pangkat jabatan lôn, kon ata lôn, ya Allah, ata Droen. Neubri keu lôn nyang gét. Meunurot Droen nyang hana gét, ya Allah, neupinah. Nyang meunurot Droen cit. Óh lheueh nyan tapeugah keuneulheueh, "La syarika lahu." Pakon meunan kapeugah keuneuk lé Allah, "La syarika lahu." Karena hana syarikat bagi Droen, ya Allah. "Wa ana minal muslimin." Lôn nyoe ureuëng nyang seujahteura. Makna ureuëng muslim adalah orang yang sejahtera, yang lurus dengan keyakinan. Neubri keukuatan keu lôn, ya Allah, lôn mohon bak Droen. Bék neupeubengkok, ya Allah, peurjalanan lôn. Ihdinas siratal mustaqim. Pat na dalam Fatihah. Fatihah tabaca, sigohlom tabaca Fatihah, tapeugah ata nyoe. Maka, nyang geukheun aqimis shalah, dirikan salat. Peue makna dirikan salat? Tunaikan salat sebagaimana aturannya, artinya, jangan engkau salat bukan dengan tata cara yang telah disampaikan, diwasiatkan oleh Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tanyoe taakui Nabi Muhammad nyan nabi tanyoe. Taakui Nabi Muhammad na dalam donya nyoe. Taakui Nabi Muhammad Rasul Allah, pembawa risalah. Maka, di antara tanda-tanda ureuëng akui lahé Nabi Muhammad dan na risalah bak jaroe Nabi Muhammad, watée Nabi mantong neumé syariat, sampai dengan uroe nyoe, tanyoe han tatinggalkan sembahyang. Nyang paling dramatis nyang teujadi bak Rasulullah adalah ibadah jak cok seumayang. Menjalani perjalanan yang sangat jauh, yang di luar jangkauan manusia. Tapi Nabi neujak karena perintah Allah. Geucok seumayang, geupeutreun keunoe, geujok keu geutanyoe. Nyan jaminan. Ureuëng hana tem seumayang, ureuëng hana rhoh lam doa Nabi. Ureuëng hana tem seumayang, ureuëng nyang hana patéh peurintah Tuhan. Semoga Allahumma ja'alna muqimas shalah. Ya Allah, neupeujeuet kamoe nyoe ureuëng nyang tem seumayang. Wa min zurriyatina, ya Allah, neupeurôh keuluwarga kamoe nyoe ureuëng tem seumayang, aneuëk peurumoh lôn beugeutem seumayang, ya Allah. Wa taqabbal du'a, ya Allah, neupeujeuet kamoe ureuëng nyang teurimong, nyang neuteurimong doa lé Droeneuh. Rabbighfir lana wa liwalidina. Neupeumeu'ah desya kamoe dan desya ureuëng syik kamoe, ya Allah. Wa li jami'il mu'minina wal mu'minat. Mulai ureuëng mukmin nyang inong dan ureuëng mukmin nyang agam, pat mantong ureuëng nyan neutupat lé Droeneuh, ya Allah. Pajan neupeumeu'ah? Bak uroe kiamat. Yaumal yaqumul hisab. Pada hari engkau memberikan perhitungan bagi lôn, bagi keluarga lôn, bagi muslimin dan muslimat. Jangan berati kami, ya Allah, dengan segala dosa-dosa. Ighfir lana wa liwalidina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat. Nyan beuna dalam ingatan geutanyoe sigohlom taéh dan tieb-tieb lheueh taseumayang. Sigohlom taéh, baca doa nyan sigoe. Hanjeuet peudroe kupiah nyang panyang-panyang that na. Bahasa Aceh pih jeuet. Ya Allah, neupeuampon desya lôn, neupeuampon desya ureuëng syik lôn, neupeuampon desya gurée lôn, neupeuampon desya ureuëng nyang kuturi lôn dan nyang hana kuturi lôn, ya Allah. Idroen gon turi awaknyan. Neupeuampon ju keudeh mandum, ya Allah, pun aku bah-bah. Taéh ju. Nyan ka rhoh tanyoe, nyan hana mayang beutôi nyan. Nyan taéh ju berarti ka rhoh tanyoe ureuëng meudoa kepada muslimin dan wallahu a'lam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi shalli. Bacut.